Achonthang akhashida Malviya Nagar pashilala vāzang ringphālāka. Aja Safdarjung eina Mohammadpur wui. Ina nganāung nganāvākha apam kachungkha vangva chānjam chānjam sālāka jina. Consistent sālāka, kala commitment mathālāk kahai leilaga sālākda lei kajipa hi. Thāda Varivarali kachungkha ningshiya, mina kathei kajipa mangla maningmana kha, nganākha thāda nathum katongawui ningkasang chi, Varivarawui ningyāng khaungla nei da shitsang chaowa. Mike na, Mike jiakha miwui aming kho. Ana awui mirinli kahaolāk kahai akha hi shānglāk eina, mathālāk eina shim sākhuilaga furnish kasā kaji hi awui goal akhana chi. Ana pheisāla kachungkha invest sā, atamla kachungkha chili invest sālaga, kuingatokla sālaga, zangsālaga, awui shim hi semkhuiserlaga furnish sāser kahai tharan, ana leishilāk kahaiya, khayāshilāk kahaiya awui ngasotnao akhawui, thāda, awui response chi ana theingai chino. Ngasotnaopa hili awui shimli horālaga ana shim hi solaga kā katonga chi sevāsera jida. Laga khalei katonga chi arātāla eina haida khalei kaji mikumo okathui ngachaili thāda kashungmeikap chi shimsak, mathāmeikap kaji alungli design kasā kaji hi chitheiser kahaiwui thili, awui ningli ringphālāk eina expectation haklāk kahai akha chiya, awui ngasotnaopa chila ningyāng unglāk eina positive sālāk response mira da ngarailaga, kathādo itao, nava khi hāngngai khala da hāng chieina, awui ngasotnaopa china, ya, thāda magnificent lāka hiya thāda. Mathāna phalungkha itao chang, ina frank sālāk eina, ningtharlāk eina akhamang hānghaoka. Hikathāwui mirin hila kathi petliya, chonglāk kahai, kannalāk kahai maningmana chimo kaji tui chi kahāng tharan, awui ngasotnaopa chi ning maringphālākthumana chi. Kha maringphā sālala, awui ningli machukluishitlaga, kashāng akhana awui shim khamathā, thālāk eina sākhuiakha, hiwui khamathā hili pamlaga ringkaphā mang maningla, mibingna admire sālaga, kakahao kaji ninga ningchāng kachang jida. Ngalā mathālāk kahai akhana awui ngalā khamathā chi amangwui vang akha, ana yanglaga ningyāng khaung mang jiakha, thāda kasāngla mapaimaida. Kha mi kachungana yangrālaga mina kahaoda khalei, mina awui khamathā chili shurda khalei chungngai chungkha ringphāmei. Phasā kaphāpala, lairik kathempala, ngareo katheipala, apong aning anangvali nana shine sāda khalei, excel sāda khalei ot chili nana nganinglaga, nawui kakahao akha chi kaji khikhala jiakha, ning eina kala mi katongana, okathuiwui ningna kahao khami kaji hiya, ithum katongawui ninga ningkachāngna. Maningasarakha, ithumwui Vareshiwui mirin hili, nawui mathāmeikap kajiwui, nawui sākathei hina, nawui mathāmeikap kaji talent hina, Varivarawui vang mashichinla, talent hi, lan hi, azak khamathā hi, thāda nawui vang shichinthui kahai tharan, ithumwui manglāwui songva tākhanar jirali yang. Nawui shim khamathā chieina ngasolaga nana kathi pet kapi tharan, nana Varivara mazangla lairik themlai, lairik kachungkha kapikhuilaga kathi petli kapi chitharan, nawui atamli nana ngalā mathāthālaga iya rarhailala hipāva ya, awui khamalak hida mina masotmilaga ana khi ari shichinlākto da nana kachungkha ari chi aman sāngasak sālala, nana kathi petli khanganing tharanva, kapi tharanva, athang mayarnaopa china Mike li kahāng thāda, tongnā kahai maningmahaida, chongnā kahai maningmahaida. Jishu Khristana Luke wui Bible li kahāng akha awui tui chi ana kahāngpava, "A man's life does not consist in the abundance of his possession." Mi akhana kayākha ngavākhala chi shimlui mang maningmana. Kha nawui skill sālapai, nawui talent sālapai, thāda nawuili asset leida khalei katonga hi, kachungkha khangavā chili miwui mirin ningyāng khaung kapai maningmana kajipa hi Jishu Khristana hi yarui katonga mangāli hāng kajina. Laga kahāngwui context chi kali hāngsākhala jiakha, ana serious sālāk eina mirin hili Vareshi sālaga sākharek mirin, yarui mangāli ringkachithei mirin eina, na khalattana ringda khalei mirin chi khangatei chi haklāk eina khalei. Hikathā sākakhaningawui khawok hina, nawui mirinli masāchi ngasakalu. Mirin hili, ithumwui kharing kharak hili, khamashung mirin maningla, thāda standard khani leilaga na khani kharing kaji hi Pharisees bingwui acham aram hi khamatai hino. Kachangkhat Varivarāwui khamashung khangarong chi athumwuili malei. Yarui mangāli, kharing kharakli, tui khamatuili athumwuili khalei thā kajila. Kha awui wuklungli kapeo zanglaga, mina yangzanglaga makathei apam chili thuinamlāk kajina. Varivarāli manganaimana. Varivarāli nganaikhavai apong chili athumna maringmana. Kha yarui pamli, yaruina masot masāokhavai chi a ningchānglāka. Yarui katongna yangrālaga chat khumei kaji hi a ringphālāka. Mibingna temple ngalemli, ya Rabbi da athumli hokha, athum hi ringphālākshina. Mina machutkhavai, mina sokhavai, ayarui songva mathālāk eina ringlāk kajida. Kha Jishu Khristana manglāwui mirinli kharā chitharan, ithumwui ayarui mirin hina khamatai maning, wuklung hina khamatai kho kaji hi ning ngasālu da tamchitheida leikhalei lakha, yaronnao akhana Jishu Khristali seihā sāla rākapo vang eina, tui chi yaronnaopali hānglaga mi katongali chānjam sāda parables eina shikachinno. Bible li parables hi chānjam hi thāda ot khani hi hairumlaga, ngaheo ngasaklaga chieina ithumli lesson phap katā khami. Okathuiwui chānjam hi Jishuna shichinlaga kachung atamli kazing wungramwui maramli hāngchitheishonna. Mayarnaopa hi, yaronnaopa hina asā chei ani khanili avāvana haikhami shimlui chi ngayarmikhavai Jishuli kapo tharan, ana kapo atam chi machālāk kachang kajina. Khristawui focus eina mayarpawui focus hi ngateihānghaowa. Jishuna kazing wungramwui vang eina saklāk eina tamkachitheina. Naoshinaopa hina kashunakha ana awuina da shichinlaga shimānhaoki kaji luiwuk chiwui vang, chiyākha man kasak paokaphā chili tamchitheida khalei interrupt sāsa. La Jishu Khristali lui ngayarmilu tharan, Jishuna kahāngpa, mayara, na sāmeina niwui lui ngayarmikhavai ili khipāna kapangsang khala? Ning ngasālu mirin level li. Mi akhana permanent sālāk eina thāda chingkazang vangna, amai khamanak azak khamathā hi mahaipai mahaida. Mi akhawui khamaho hi mi akhana permanent sālāk eina mahaipai. Chiwui eina ithumna okathui hili permanent makasā apam hili permanent sālāk eina shāngki sāda, permanent sālāk eina themki sāda, mathāki sāda, mahoki sāda chukmatui hi Jishu Khristanava mamashungmana, yana kahāngpa. You are not the owner. Nana vāda khalei lui hi, hāngda khaleiwui lungli, thangthangli ithumwui manglā hi kali nganingda lei, Varivarāli relationship li kali leida khalei hili kachangkhat thengkahai ngavā kachang kajina. Ningli khangasak marāpailui kaji, active sālākphu kaji, kha thilaga shimānhaoki kaji phasā chiwui vang chak chakta khuilaga manglāwui shong machuk machuk kharar kaji hi ithumbinglila Jishu Khristana aja ngayā. Kakathumali hiwui parable chi Jishu Khristana kahāng tharan kasuirak eina vātang ngasakhaoda. Warning mazangla vātang ngasaklaga, kashāngapa hili, athang Mike na awui ngasotnaopa hili, ai itao mathā kachangkhat leikha hi, kachipatli hi kannalāk machimahaida kaji tākam eina, Varivarāna kashāngapa, kakharamapa chirali, awui khararchan thākha, haiwun chiya unglaga ana mazārarki kaji hi, ringshinaoli yaohaosana, mizāhaosana, yarui sheba sāhaosana, relief li khamisana, chi machuk machumana ya. Kha awui ningli leida khalei hi khangateila mamishokla, imang eina chākhuipaikhavai kathāda kazipsi khala kajipa chi khanang thuikahai lei. Hili ali mangkhamu jida, you fools jida. Mangkhamu jida. Nana kazipkahai hi zāpaikhuilākrala khak masuira, mangasāmranglakha. Nawui khamaho hi, na thithuikahai tharan ngalungguila kapikālapai, na chi pākhuilākrala. Nawui apongli lairik kapikahai hi, nana pālaga ningyāng ungkhuilākrala. Ringda khaleibingna masot masāolaga ithum eina ithum alungli khayei khangarokna. Samphang ngayilāk kahaibingna masamkaphangla ngavaiya. Mangayilāk kachibing chila awui mi leiakha ali masotmilaga history li zangthui ngasak kahai ngavaiya. Kha zangda khalei na chi thithuikahai tharan, nawui vang china khi kannā khala? Ana hāngda khaleipava, hei, chukmajālu. Nana zingkum 35li hailaga chukmajālaga, nana island akha own sāda khalei, nana plane own sāda khalei, aja okathuiwui millionaire sāmeikap kajibingna, athumna mathālāk kahai island kathā kasem hi yangkazangra. Ya, mikumowui ning eina yanglaga thang ya kha apikhuini chang. Ringphāmina kachangkhat kajiti, kha Mike na kahāng chi mashunglāk kajiti. Na chi karan kathei vāpairu khala kajipa hi chang. Chiwui akatang chi Jishu Khristana chukmaja ngasakngai chi. Ithumwui mirin hili Jishuna khangatei Bible pam akhali, Matthew na ana Sermon on the Mount hi hāngkatā atam chitharan, mibing chili Jishuna hāngda khaleipa hi khikhala jiakha, nawui mirinli, nawui treasure leida khalei apam chili nawui ningla lei jiti. Mi kaikhawui ning hi athang ina kahāng thāda semkāda khalei awui farm chi, chili awui ning leikahaina thāda. Awui shimwui project hili awui ning leilāk jiti. Ana kapida khalei lairik hili awui ning lei jiti. Chi khiwui vang ning lei jikhala jiakha chi nawui treasure na. Chili nana aman saklāk eina khuida khaleina. Kha okathui hili, nana kashuk kharā okthuilaga, thāda eternity wui value khalei, mathāmeikap chi property khi do value leilāk kaji. Khiwui area li, thāda masuitālākla permanent sālāk eina leikapai khi leikhala jiakha, maleikachang kaji. Chiwui eina aja ithum Vareshi akha sāda okthuida leilakha, "For where your treasure is, there your heart will also be," jiti. Nawui phasāli amik hina kahor sālaga, nawui amik ngapeohailaga kayākha tangmang do. Aja iniwui mirin hili, mirin kajiwui maramli phaptākhavai kahor hi khina mira do? University na mamirar changmana sai. Hormeikap chi light china mamirar masai. Kayākha tamsulaga mi akhana, mi akhawui mirin hi khikhala kajiwui mathingrik eina theikashap chi kachiwui eina rā do? Kachungkha lairik katam einala maningmana. Kachungkha chāmang kajiwui vang eina maningmana. Maholāk kajiwui vang einala maningmana. Hiwui kahor hi khikhala jiakha, yo, hina sai Varivarāwui tui hina. Jishu hi kahorlākti. Jishuna mirin hi hina chi chilāka thāda. Varivarāna mirin hi hina chi chilāka. Kachāng 6wui vang, zingkum 6wui vang, zingkum 30wui vang, Varivarāna hāngda khalei, Jishuna hāngda khalei hili, nana ngaphatlaga, ngashunglaga, miwui mangāli nana mashungkhamei thāda ringshaplapaiya. Mi kaikhana chiwui influence leilāk kajina aja. Tangkhamang apam, morei apam hili leida khaleili, Varivarāwui kahor maleila, mirinwui kachangkhat kahor chi maleila, phasāwui ning eina machuklaga, shine sāda khalei mi kachungkhana, khanuithot kachungkhali, citizen kachungkhali shitsang ngasaklaga, mirin hiya Bible wui eina kānshoklaga, kharing chili kachangkhatwui kakhalat lei kaji tākam eina influence sākashap lei jila. Kha aja inina ringda khalei hina yangunglaga, ringkahai mirin chi pāyangra. Athumna kapikahai lairik chi pāyangra. Kachangkhat Jishu Khrista hi maningla, Varivarāwui kharing tui hi maningla, khipā mi akhana nganingkālaga, mirin hiya hikaoda mathingrik eina kakhalat leilāk eina hāngkashap khipā lei do? Maleimana. Kapikahai akhala maleimana. Aja na ila okathui hili malung katunglāk eina, iniwui zingkum hili raise sālaga against thāda hiwui zatda khalei hili against sālaga chang yongzatda lei jiti. Malung katunglāk eina semkākhavai hotnā jiti. Ningsanglāk eina lairikla pā kajina. Otla sāser kajina. Kha sāda khalei hi mikumowui ning eina Varivarāli masot khamipa maningla, na khalattali sheba sā, i khalattali sheba sālaga, zālu, manglu, ara iwui hotkhanao sairanra athei sāda, i ara mahorānhaira, mina machutrānhaira, ara khayā kāhaira, ara thora, ara inaowui vangla da phaningkhami hila chang. Mangkhamu ata sāraote. You fools. Mangkhamuna. Aja ngayā nawui mirin hi manglā hina khuithuihaiakha, nana haikahai lan china khi sāra? Nawui degree china khi sāra? Nawui ngasotnao china khi sāra? Nawui shimlui chi khi sāra kajipa chiya, ithumli ngahānshon kajiti. Aja Jishu Khristali khuisanglaga, awui manglā china ithumwui wuklungli pamlaga, khamathing nganing eina hikathā okathui hili chukmachuda khaleiya, China nawui mirinwui kahor sālaga, nawui phasāwui mik hina ngapeolaga tangkhamang, chikathāwui kachot thāda, manglā hili mik marak tharakha, mirin hiya tangmanglāk kachang jiti. Ithum hi phei ngaphok zatlaga, khamālaga kazatwui mirin maningla, kha Varivarāwui khamathinga tui china ithumwui kahor sālaga, mirin hi khilākla da chukmajalaga chang. Cho, aja hikathā lockdown atam hili, chotlāk kahai atam hili, kala ithumwui ningli chukmajavālaga apong kachungkhali shongfa mashia thā hi chiwui alung hili, phasāwui ning hili, tension kachungkha leilaga pressure kachungkhawui lungli, ithumna sāda khalei ot hi, ya, hikathā atamli marmeida hotnalaga, shongfa kathāda mashāsingla chukkhamaja atamli, Varivarāli malaihaipaishina. Ali fellowship khalei suitaipaishina. Ithumli chi masuitāngasakngai makho. Nashiwui tangna ngalangzālāk sālala, ningsanglāk eina hithāda missionaries bingna thānlaga worship sāda khalei, fellowship lāda khalei, ya, atam shimānkahaina da mahāngsak, maphaningsakngaimana. Honda hina khamathinga ning akha rāzangngasaklaga, ithum manglā hili refresh sāmilaga, phaninglaga sāvā mamānakha, inina ngalangzāda khaleiya phasā hiwui ot katonga chi kachangla suitā kazanghao chi cho, zanghaowa si. China katang makhavai ram chilila ini invest sāphalungki jihaida. Laga iniwui ning chilila leingasakki jihaida. Okathui ot himangli leithuikahaida ning mateosa da masāpaimana. Masāpaiphalungmana. Makhanangsa chi masāpaimana. Machukrusa chi masāpaimana. Kha katang makhavai ram chilila, iniwui atamla, iniwui lanla, iniwui seihāla, chili invest sāmamān kachi tharan, chili nana sākāda khalei apam chili nana nganai mamānakha, manglānala chang chiwui ringkaphā chi rāpai, rāpaiwa. Hili okthuida lei rāpai kachang chi. Miwui hāngkhami maningmana. Ikhalattawui mirinlila phasāmang eina chukkhamaja tharan, mikumo akhawui kharing kharakli mapung phālāk eina mazangkharar mirin thāzang chi. Khavātmang, iwui naongarābingwui future ngarānmiki kaji phaningvālaga apāng shinai. Sākashap chi teonai. Thākha kharingwui mirin hi arui aruila khavāt kachungkha lungli sāda khalei hili mikumona ili assess sālaga iwui value hi khayang tharan khikha makhalei thālapai. Kha ikhalattawui vang chang, Varena lumashanmida mirin hi rarsang mamānakha phasāwui ning ya mararkhangai kajila lei kho. Kha chithālala mararngaila rarphunghaoki kaji mirin, mavāngailala vālaga min mamānhaoki kaji mirin hiwui lungli, iwui mangāli leida khaleili chihānkhavai iwui future khi leikhala kaji hi Varivarāli phaningakha, Khristali khalei relationship hi phaningakha, nana rānaora, ina rārira, nala rāphalungki jida. Avāna rithuihaira, avana rithuihaira, ngasotnaona rithuihaira. Ringda khaleibingli thikahaina chungmeida zatthuihaira. Nala zanglāka, ila zanglāka, kha chili vāphalungki kaji apam chili nawui kachihān kha maleikhala, ning khanganung khalum kha makhaleikhala jida pai. Hi ithum leingasakphalungra de. Chieina ithum katonga mi avāva shimkhurbing hi hithāda mangarokshon sālala thang kachida manglāli leishida khalei Varivarā chiliya khangatei otna masangthatthai ngasakasa. Khangateina thāda ithumli squeeze sālaga iniwui relationship, atungwui relationship mashimān ngasakasa. Kha ali chihānlaga okthuisa kajipa hi ina semei khatta nathumli kasāsanghaina. Varena somisāranu.